Bonswar zot tou e byenveni pour nou bilten nouvel. Annou pas toudswit lo bann gran tit. Bann pwen prensipal ki pe domin bilten pour sa Merkredi le 23 Zilyet. Gro divan in fer annan serten lenteripsyon dan larive bann avyon lo erport enternasyonal lo apremidi ozordi. Ansyen minis e diplomat Jeremy Bonlame in mor a laz 86 an. Osi dan bilten tanto, reprezantan plizyer antite dan pei in ranforsi zot konesans lo fason pour detekte e zer bann menas sekirite ki vin atraver internet oubyen bann menas cyber security, sirtou la ki eleksyon pe aprose. En latelye par bann eksper Afriken in organize pour bann mizisyen lokal avek bi donn artis plis konesans lo lendistri lanmizik, lafason fer biznes e osi teknik pour devlop zot karyer. Annou pas lo bann detay sa bilten aprezan. In aparaman pour plizyer manm piblik ki serten avyon ti pe ganny serten difikilte pour apoze ozordi apremidi. Vol Air Seychelles, par egzanp, sorti Abu Dhabi, ki ti sipoze apoze ver midi edmi, ti kapab apoze apre son trwazyenm lesey. De premye lesey in sorti dan nor pour al direksyon Pointe Larue lo erport, me vol Air Seychelles pa ti kapab apoze e lo trwazyenm, i ti sorti lo sid e pas par Anse aux Pins pour apoze. Vol Emirates sorti Dubai ki ti'n sipoze apoze ver 1h35 apremidi e apre lesey, li i ti osi reisi apre apoze. E ver 2h40 apremidi, vol Ethiopian Airlines ti sipoze apoze lo en sel lesey. Dapre previzyon letan pour lazournen, divan in sipoze vant a en vites 25 a 45 kilomet par er, en maksimonm 65 kilomet par er, sorti dan direksyon sid a sides. E dan entervyou semenn pase, kot Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, ti koz lo sitiasyon letan sek, i ti averti piblik lo gro divan. Van swet in toultan van swet, nou sezon sek in toultan en peryod kot divan i vant for, sirtou dan letan Zilyet, Out, sa se sa de mwan ki nou dir nou peak dry season, kot divan i vreman for, i menm vin en challenge pour avyasyon, kot parfwa bann pilot i ganny difikilte pour apoze. Ansyen minis e anbasader Jeremy Bonlame in mor a laz 86 an. Msye Bonlame in okip bann pos kle dan gouvernman ziska 1993, ler i ti ganny apwente konman sekreter zeneral Komisyon Losean Endyen, COI. Msye Bonlame ti premye Seselwa pour diriz COI. Msye Bonlame in okip plizyer pozisyon lo konmansman son karyer an kontan ansenyan. I ti antre dan gouvernman konman minis pour mendev, sa ti an 1988. In okip plizyer portfolyo an kontan minis pour lagrikiltir ek lapes, swivan sa i ti vin sekreter zeneral Komisyon Losean Endyen. E Msye Bonlame in reste dan sa pos ziska Out 1997, ler i ti ganny apwente minis zafer etranzer. E an 2005, i ti vin reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini, anbasader Sesel Letazini e komiser Sesel Kanada. An 2007, Msye Bonlame ti ganny apwente konman chairman Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel. Swivan lanons lanmor Msye Bonlame, Prezidan Wavel Ramkalawan in dekrir li konman en nonm doner avek lentegrite ki'n deservi Sesel avek devouman san ses, ki swa dan bann rol ministeryel ousinon konman en diplomat. E mesaz Prezidan i note ki Msye Bonlame ti zwe en rol kle dan devlopman nou nasyon, touzour gide par lasazes, limilite e en lanmour profon pour son pei. De son kote, dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in osi eksprim son sagrinasyon swivan sa lanons. Dokter Herminie in felisit son devouman pour Sesel toudilon son lavi. Mesaz Dokter Herminie, i note ki Msye Bonlame ti ganny respekte par bokou dimoun, i ti en vre patriyot e en zonm deta ki bokou pou rapel son bann kontribisyon ki'n fer anver lasosyete. Minis responsab pour lagrikiltir, Flavien Joubert, in dir ki disi mwan Oktob, prodiksyon dizef dan pei pou ariv 100 000 dizef par zour, konpare avek 98 000 dizef par zour ki prodiksyon aktyel konmela. Minis Joubert ti dir sa letan i ti pe reponn kestyon manm proporsyonnel United Seychelles, Louisette Tambo, ki ti anvi konnen si gouvernman pe konsider donn sibvansyon bann fermye ki fer elevaz poul pour ede redwir pri dizef. Minis Joubert in dir ki annan plizyer fakter ki pe ede stabiliz pri dizef lo marse lokal. Plis envestiser pe antre dan sa biznes elevaz poul ponn, ki pe fer ki annan plis dizef lo marse. Ozordi, prodiksyon dizef, dapre nou bann zofisye ki'n evalye, i 98 000 dizef par zour, avek en pri mwayenn ant 4 a 5 roupi. E avek bann poul ki pe konmans ponn, nou ekspekte ki dan mwan Oktob, prodiksyon pou ariv 110 000 dizef par zour. Nou konnen ki kalite manze i kritik pour prodiksyon dizef. Departman in fini ganny lakor avek en laboratwar etranze pour teste kalite manze zannimo ki lo marse pour asire ki i satisfer standar enternasyonal. E nou a rapel ki lannen pase, Desanm, ti annan en rediksyon mazer dan prodiksyon dizef akoz sa size kalite manze ki pe ganny fourni lo marse lokal. Manze i annan en lefe mazer lo prodiksyon poul lavyann osi. Alor, ki nou pe fer, se ogmant fourniser e kree plis opsyon pour fermye. Ozordi, i annan en nouvo fourniser manze zannimo ki departman pe fasilit prosedir pour zot ganny later pour fer warehouse, e osi i annan nouvo propozisyon pour faktori pour fer manze zannimo dan pei. Pour bann lezot kou dan prodiksyon, en tim zofisye lagrikiltir i fek sorti Madagascar pour fer sa ki apel en PRA, en Pest Risk Assessment, pour eksplor loportinite pour nou enport manze zannimo e osi day-old chicks, e an plis a en pri pli rezonnab, san konpromi kalite ek kondisyon biosekirite. Departman i osi an diskisyon avek bann partener parey nou bann koleg kot International Solar Alliance, GEF Small Grant ek DBS Smart Farming Scheme, pour ki fermye i kapab adopte smart teknolozi pour redwir kou lenerzi ki nou konnen i en kou mazer pour fermye, ki ava ede abes pri, kou prodiksyon dan pei. E touzour dan sesyon Lasanble yer, ti osi annan kestyon lo later lagrikiltir e kondisyon ki fermye i bezwen respekte ler zot resevwar en bout later. Sa ti en kestyon sorti kot manm elekte Baie Lazare, François Adelaide. I ti demann Minis Joubert ki son minister pe fer avek bann endividi ki'n ganny asiste avek en bout later lagrikiltir, me ki pa pe devlop zot later an akor avek bann kondisyon ki'n ganny mete. Ler later lagrikiltir i ganny donnen, fermye i ganny donnen dokiman neseser ki liste bann kondisyon ki bezwen ganny respekte anliny avek bann diferan regilasyon e i permet sa fermye pour antre e devlop sa later dapre son plan devlopman. Dapre son let alokasyon, ki en premye dokiman, e son lease ouswa son bay, ki en dezyenm dokiman, zot annan en dele 6 mwan pour konmans zot aktivite. Apre sa, i zot responsabilite pour asire ki prodiksyon i reste par lao 80%. Me malerezman, pour diferan rezon, pa tou laferm ki kapab konmans zot proze dan sa peryod 6 mwan pour crop ek 18 mwan pour livestock e mentenir sa nivo prodiksyon ki ganny rekomande. Bann zofisye ekstansyon dan sak rezyon i vizit bann laferm e travay avek bann fermye pour regilyerman mas lenformasyon laferm pour fer sir ki bann kondisyon spesifye lo lease i ganny swiv, pour asiste e gid fermye ver bann servis ki zot bezwen pour zot amelyor zot prodiksyon, e osi pli enportan pour akonpanny fermye, donn zot lenformasyon e propoz solisyon pour zot bann defi. An ka ki prodiksyon i kontinyen reste anba sa nivo, e sa i dapre rapor bann zofisye, bann fermye i ganny met lo en premye probasyon 3 mwan. Pandan sa letan, zot ankor ganny akse ek bann servis lagrikiltir e zot kontinyelman ganny monitor. Apre ki sa premye probasyon i terminen, laferm, si i pa amelyore, ganny mete lo en dezyenm probasyon 3 mwan. Dan sa ka, seksyon later dan departman ansanm avek bann zofisye ekstansyon i monitor pli pros sa fermye. E ler dernyen probasyon i fini, sa bann ka spesifik i ganny anvoye kot Komite Alokasyon Later, ki reget bann rapor prodiksyon, bann difikilte ki fermye i fer fas avek e menm kapab zwenn ek sa fermye si neseser, avan ki i ganny refer kot seksyon later pour fer retraction. Alor, Mr Speaker, i annan en prosedir ki ganny aplike pour deal avek bann fermye ki pa pe servi byen later, Me selman, nou annan en kantite konplikasyon lo kote letan e lo kote osi bann posibilite pour zot fer appeal apre. E anmenmtan, nou annan sa sitiasyon kot i annan plizyer dimoun ki'n deza fini etabli lo later lagrikiltir. Apre 50 ka, bann ki'n deza fini etabli lo later lagrikiltir, ki prezan, menm si ou pou fer retraction, i annan en lot konplikasyon ki vin avek, akoz sa bann dimoun ek zot fanmir, ek zot bann pti zanfan, ek desandan, in fini war li etabli la, e ou pou bezwen fer eviction prezan. E eviction i en lot konplikasyon vreman serye, akoz i enplik tir dimoun dan lakaz ki zot in deza, ki zot in grandi ladan. Lasanble Nasyonal in osi aprouv term referans Komite Deklarasyon Byen pour manm Lasanble Nasyonal. Mosyon ki ti ganny prezante yer par manm elekte Anse Aux Pins, Clifford André, in pase avek 23 vot pour e 8 vot kont. Sa komite i annan manda pour fer lanket dan bann ka kot manm Lasanble Nasyonal pa'n onor zot lobligasyon pour deklar zot bann byen avek Komite Antikoripsyon. La ki term referans in aprouve, sa komite i annan 30 zour pour fer lanket e prezant en rapor avek Lasanble Nasyonal. Pa bokou manm ki ti entervenir lo sa enn mosyon. Lalwa Komisyon Antikoripsyon e son komisyoner, ki li menm li i vin komisyoner pour deklarasyon asset, e lalwa pour deklarasyon asset, ki kler, ki sa antite i annan pouvwar legal anba son lalwa pour li determinen si en dimoun in komet fot an relasyon ek sa deklarasyon. Nou pa'n ganny okenn let oubyen dokimantasyon ofisyel sorti kot sa komisyon ki'n vin devan Lasanble, ki annan pouvwar legal pour fer en tel envestigasyon, me selman Lasanble Nasyonal pe al fer en lenvestigasyon. Konman en Lasanble, annou determinen si i annan manm ki pa'n deklare, nou konnen ki i annan at least enn akoz in avoy li devan sa Lasanble, menm de, zot in avoy li devan sa Lasanble. Dezyenmman, akoz ki zot pa'n fer li? E ki mannyer ki nou kapab met an plas en striktir ki pou ede ki sa pa ariv ankor, pa zis pour pini, me ki pou alert bann manm a tan pour ki zot bezwen fer li dan en fason ki okenn parmi nou, nou pa pou tonm dan sa mankman ankor. Lasanble Nasyonal in pas Public Person Declaration of Asset Liabilities and Business Interest Act. Akoz? Pour tou bann public persons deklar zot asset, Mr Speaker. E nou ki lead legzanp, nou ki pas lalwa, Mr Speaker, nou pe demann bann ziz, bann MNAs, bann minis, prezidan, kabine pour deklar zot asset. Selman nou, manm Lasanble Nasyonal, ki deklar nou, ki'n pas sa lalwa, Mr Speaker, nou pe go, nou pe kas en lalwa, Mr Speaker, nou pe go against en lalwa ki nou Lasanble in pase, Mr Speaker. Akoz si nou, sa ki nou nou'n fer lalwa pour fer, nou pa delivre, alors i fer ki nou bezwen gete ki mannyer nou lenstitisyon, parey Onorab Georges in dir, nou self-regulate nou lekor pour fer sir ki demen sa sityasyon pa ganny repete. Akoz si kontinyelman ganny repete par diferan manm, i fer ki nou lenstitisyon pa pe perform alaoter. Manm ki an faver, lev lanmen. Manm ki kont, lev lanmen. Ou pa ganny peye, ou? 23 manm in vot pour, 8 manm in vot kont, 0 in abstain. Sa mosyon in aprouve par Lasanble. Sesel in ofisyelman kree en board pour ede protez bann kominote lo lakot kont sounami e lezot danze ki lye avek losean. Dan en seremoni, Minis Zafer Entern, Errol Fonseka, ti donn let lapwentman bann nouvo manm lo sa National Tsunami Ready Board. Sa nouvo board i form parti zefor pei pour pli byen prepare an ka bann dezas, parey in ganny endike dan Lalwa Zesyon Risk Dezas 2014. Swivan bann lapwentman, Minis Fonseka ti demann bann manm pour fer bann plan vin bann aksyon reel e ed pei pare, pa zis an ka i annan en sounami, me osi lezot danze, par egzanp siklonn e osi tanpet. Bann manm sa board i Robert Ernesta, Vincent Amelie, Cyril Bonlam, Major Gerald Wangpool e Peter Estico. Nou kontinyen bilten. Pandan 3 zour, reprezantan plizyer antite dan pei pe ranforsi zot konesans lo fason pour detekte e zer bann menas sekirite ki vin atraver internet oubyen bann menas cyber security. Sa atraver en seri kozri ki Lanbasad Ameriken pe organize depi yer e ki pou terminen demen. Envite pour sa bann kozri i en ansyen depite konseye sekirite nasyonal Mezon Blanch. E la ki pei pe rantre dan eleksyon, sa size sekirite atraver bann mwayen elektronik i ganny konsidere tre enportan. Dezyenm zour sa rankont kot batiman Reflex 3 Bois de Rose bomaten ti asiste par en douzenn partisipan ki travay avek bann lazans ki ranforsi lalwa, parey FSA, ACCS, Zidisyer e komite ki kordin bann zafer cyber security dan pei. Sa kozri ki'n dirize par ansyen depite konseye sekirite nasyonal Lamezon Blanch, Msye Mark Pfeiffer, ki tre eksperyanse dan domenn politik, ti deroul dan en fason enformel, kot i ti plito en konversasyon ant fasilitater ek bann partisipan. Kozri ti deroul otour tenm bann mwayen kominikasyon elektronik ek zot laspe sekirite, sirtou an relasyon avek eleksyon. Yer sa menm kozri ti target Komisyon Eleksyon, bann parti politik, bann kandida endepandan, medya ek sosyete sivil. This specific group deals a lot with law enforcement and the courts. So it's how can we make sure that we have ballot security, that the systems for tabulating and recording and finalizing the ballots are successful, and doing, like, some form of a tabletop exercise beforehand to make sure that we're ready as a country for the elections coming up in September. So that's been the prioritization here. Yesterday, I had the great opportunity to speak before the National Assembly, and there was a lot of how do they use social media, how do they protect their infrastructure as well from cyber attacks, and then how do they communicate with their constituents using social media. So depending on what the audience is and really what they want to hear about. Sa sesyon in organize par Departman Deta Ameriken an partenarya avek Lanbasad Ameriken isi Sesel. I ti lanse par Sarze Dafer Ameriken isi, Msye Adam Lutfi, ki ti dir ki labitid korperasyon ant Lanmerik ek Sesel i dan domenn ranforsman lalwa ek sekirite maritim dan rezyon Was Losean Endyen. And today's program in particular, which is focusing on cybersecurity and public trust, that's addressing what I think we all agree is a critical and a timely issue. Seychelles is approaching its elections a couple of months from now, and the integrity of democratic spaces is more important than ever. Digital threats, the spread of false information, those pose a very real and growing challenge that can erode public trust in institutions and undermine the democratic process itself. Law enforcement and all of you have an evolving and essential role to play in this area, from detecting those cyber threats to working closely with the judicial system and anti-corruption bodies to uphold public confidence. Sa kozri ti al pour en pe plis ki 1 erdtan. Every day we interact with our cell phones, we interact with our computers, and the workshop reminded us of the importance of, you know, being careful of the emails that we click on and being aware of the cyber threats out there. I vre, i annan plizyer travay ki pe ganny fer dan plizyer sa bann lorganizasyon ki'n partisipe ozordi isi Sesel. Me sa i ranforsi en pti pe sa refleksyon pour regarde, pour dir nou bezwen met plis zefor, nou bezwen fer plis envestisman pour nou fer sir pour dir tou sa ki nou pe fer dan domenn teknolozi, i annan en nivo proteksyon ki bezwen ganny vin avek, ki kapab pa fer nou vin vilnerab pour nou fer fas avek bann danze ki vin avek sa. Tomorrow, I'm really excited because we're going to talk to youth groups and to young people who are very much at the tip of the spear when it comes to cybersecurity and using social media. And part of the challenges that we all have when we use social media is there's so much false information out there. So what we do is we talk about some tips for how to combat the false information that's out there? How can we protect ourselves? How can we protect our families from, for example, frauds and scams, from getting disinformation or misinformation that wants to, like, tear apart our societies and have us fighting each other instead of coming together? And so all those priorities are for the conversation of how we, as Americans, can help our friends in Seychelles to protect themselves as well. Sesyon demen pou osi dernyen dan kad sa seri kozri. Premye akize dan ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, in termin son bann largiman lo sa ki in dir i bann zarm ki'n mete par ekspre dan son rezidans Mont Blanc. Ankor enn fwa, in dir ki bann temwen prosekisyon in vin koz manti ankor e ki prosekisyon in kasyet levidans ki i bezwen. Par egzanp, zot pa'n donn li lanrezistreman konplet orizinal en video kot en zofisye pe dir avek en lot ki nimero seri ki lo en fizi ki'n swadizan dekouver dan en larmwar Mont Blanc, e ki nimero seri lo sa swadizan menm fizi ki'n egzibit an kour pa parey ek sa enn ki sa zofisye in lir dan sa video. In sit ankor kontradiksyon tel ki annan temwen ki'n dir zot ti vwar kes zarm ki'n mete ater dan lakwizin, tandis ki i annan dan sa menm lazournen ki'n dir ki zot pa'n vwar okenn kes zarm dan lakwizin. Demen i pou kontinyen avek son defans. Bann mizisyen ek artis lokal in zwenn avek en group eksper Afriken dan en latelye 3 zour ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, an partenarya avek Sosyete Ekriven e Konpoziter SAKS, in organize sa semenn. Sa latelye i annan pour bi donn artis plis konesans lo lendistri lanmizik, lafason fer biznes e teknik pour devlop zot karyer. Expanding Horizons, Music in Africa, i tenm sa latelye ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar ansanm avek SAKS in organize dan zefor pour siport e devlop lendistri mizikal pei. Lobzektif sa latelye se pour sa bann eksper Lafrik partaz zot konesans avek bann artis lokal e osi en loportinite lesanz kiltirel pour ede devlop lar dan bann pei Lafrik. Se bann profesyonnel sorti dan diferan pei Lafrik ki pe partaz bann teknik lo lafason pour en artis promouvwar son lanmizik dan larezyon. There are great business opportunities that can be leveraged between Seychelles and South Africa. There's a lot of talent, and of course, the opportunity of language, which is universal. I think if artists are well branded and they are fully informed of how to take up opportunities, I mean, you've got festivals in South Africa, Uganda, Doha Doha, Ghana, Seychelles itself as a country within the continent. So you've got Bushfire in Swaziland. So there's a lot of opportunities, but most of the artists, I think they just need to know how to go about making sure that they take, you know, these opportunities and put them into good use. So for me, if you place yourself right, you make sure that you've got your profile online, you also make sure that you've got, you know, a reach and you're able to speak to the right audience and put up the right videos online for people to see. That's how you grow. Equally, I see Seychelles as no different to South Africa, Ghana, Uganda, or any other. It's all about how we use the opportunity to collaborate and to build each other and to open access. And that's why I think Moshito wants to open that door to take Seychelles artists to South Africa and be Seychelles bringing South African expertise to the island, you know. So we're here to make sure that we open that gate and we collaborate more, and that's the only way we can develop our people further in the continent. Apard bann artis lokal, osi prezan ti reprezantan Minister Finans, Rezistrar, Labank e lezot. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar in met lanfaz lo nesesite annan bann polisi pli solid pour protez drwa bann artis lokal e donn zot bann meyer loportinite pour devlope. E zisteman, bann polisi konsernen drwa doter, proteksyon finansyel e akse lo bann platform nimerik i parmi bann lobzektif kle sa latelye. Legzanp, Jakim, ler i sot Sesel, eski son copyright, son drwa entelektyel, son bann lanmizik i ganny proteze an deor teritwar Sesel? An se moman, non. Lendistri entertainment, or mizikal, be it film and so on, se bann polisi ki ganny dekri e ekri avek gouvernman. E gouvernman ki reprezant nou. Li ki dictate ki mannyer i ete lo marse isi Sesel, e ki nou, apre sa, nou bezwen fer pour fer zot ekout nou. I tre, tre difisil enn ler ou al labank, ou gete, ou dir, mon vin pran en loan pour al dan, dir dan lamizik. Bann la i gete, ou dir, me ou pa al dan lamizik, me, ou konpran? Me ozordi ki nou pe esey dir, be dan lamizik, partou dimoun nou entertainers. E nou anvi montre ki sa i en pilye. Atraver sa latelye, lekspektasyon se ki bann artis i reste azour lo bann devlopman ki pe arive dan lendistri lanmizik isi Sesel e osi aletranze. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar i dir ki zot pou kontinyen travay lo reform neseser pour asire ki bann artis Seselwa i ganny tou sipor neseser pour transform zot lar pour vin dan en karyer ki soutenab. Nou aprezan bouz lo Praslin, Fondasyon Zil Sesel, SIF, in fer renovasyon kot Sant Zanfan Eksepsyonnel ki baze kot lekol primer Baie Ste Anne Praslin. Sa aktivite i form par lo enn zot bann proze ki apel Give Back to the Community ki zot fer tou le lannen. Se te travayer SIF menm ki'n fer travay renovasyon lo lenfrastriktir tel ki resirfas ater e osi repenn sa sant. Responsab Vallée de Mai ek Fond Ferdinand, Marc Jean-Baptiste, in dir ki zot toultan pare pour ede, e direktris lekol primer Baie Ste Anne, Monique Lesperance, li in remersye Fondasyon Zil Sesel pour sa travay renovasyon. Sa aktivite ozordi ki nou pe fer isi kot lekol eksepsyonnel Baie Ste Anne, se i form par nou proze ki nou apel Give Back to the Community, kot nou fer nou devwar konman Fondasyon Zil Sesel pour vin ed sa sant avek zot bann travay ki zot bezwen pour fer, be it lo kote lenfrastriktir osi byen ki bann lezot materyo edikasyonnel osi. Pour ozordi nou bann aktivite la i zis penn, akoz nou ti demann en kous laplentir lo la, me selman si mon pral en pti pe an deryer, nou toulezan ler nou komemor lazournen zonn proteze, nou fer sir ki nou vin la, baze lo demann ki sa sant i bezwen, nou vin ed zot avek materyo, par egzanp, materyo edikasyonnel, si pour fer mural painting, si pour aranz ater, met bann mat. E osi, isi lekol Baie Ste Anne, nou ede osi avek bann lezot travay, pa zis pour sa sant eksepsyonnel, me selman pour lekol an zeneral, kot si ou pou get deryer la, i annan sa PV, kot nou'n partner avek bann lezot partner pour kapab fer lenstalasyon sa fotovoltaik lo zot roof. Nou vreman rekonesan anver SIF, nou kontan akoz sa lekol ti demann en pti pe, en pti sirfas laplentir. E mon bezwen remersye SIF akoz depi sa lekol in ouver, a sak fwa ki nou tap laport SIF, i toultan pare pour vin ed nou. Tou le lannen nou ganny en led ek SIF. Mon very grateful towards SIF. Nou reste touzour Praslin, bann etidyan e manm piblik an zeneral in kapab aprann plis lo ki mannyer pour protez lanatir, ki swa anba lanmer osi byen ki lo later. Sa ti en aktivite ki Resilience of Coastal Ecosystem, RECOCE, ti organize pandan wikenn lo Lans Cote d'Or Praslin. RECOCE i en proze ki baze lo restorasyon zerb lanmer ki ede pour protez lakot. Dan kad zefor pour sansibiliz dimoun lo lenportans protez lanatir anba lanmer, osi byen ki lo later, zot in organiz en aktivite zis par devan restoran La Pirogue Praslin, kot zot in swazir Lans Cote d'Or akoz zot war nesesite pour fer restorasyon bann plan anba lanmer osi lo lakot. E la bann etidyan lekol primer Baie Ste Anne ek lekol segonder Praslin in fer diferan demonstrasyon avek bann pti zwe kot zot in eksplik lezot lo ki mannyer zot kapab protez lanatir. You have to move this and you ensure that this ring does not come into contact with this wire. When it comes into contact with this wire, it makes a sound and this light will go on. Ready? Okay. Ready? Allez. In first place, we have Liam Lesperance. Zot ti osi sansibiliz dimoun lo lenportans servi keksoz resiklaz dan lanatir. Nou ti pas kot stall Plezir, kot Maggie Bouchot in eksplike kwa ki zot fer vreman. Nou vann for bann keksoz kot parey nou war dan nou lanvironnman. Bann fer brasle, parey ou war, zanno, bann ti dekorasyon kot lakour. Depi sa zanno ki la, mon sey servi en pti pe bann zafer resiklaz. Parey sa soz ron, mon a dir zot mon sekre, mon servi sa bann hook ki vin dan rido. Epi nou konnen nou bann sak plastik konmisyon, nou pa servi li, oubyen nou reservi li ankor. Zis ou met lo konmisyon, be mon koup li par bann tib, mon roul lo la, mon fer li en pti keksoz dekoratif, parey ou war enn dan mon zorey osi. Gio Lesperance, li i ti kot stall Save the Ocean. Isi dan stall Save the Ocean Project, nou aprann ki mannyer bann boutey kraze i kapab ganny resikle e pour fer bann plantasyon koray dan bann coral reefs. E osi la i annan bann plizyer lenformasyon pour kapab rode e aktivite ki ou kapab fer. E osi ou kapab partisipe avek Miss Vicky Doris pour bann plonze, nenport laz, an montan 10 an. Mesaz mon anvi pase i pa zet zot bann boutey, zot salte dan lanvironnman e osi dan losean, akoz i afekte bann zannimo e osi nou menm dimoun. Ti osi annan bann performans par bann etidyan lekol e adilt. Blue is green. Green is clean. That's the deal, I mean. That's what it's always been and always will be. Unless pollution completely takes over. There's nothing green about this opponent. It is dark and filthy. And if it wins, it will be game over. Zofisye proze WRECOS e fondater proze Save the Ocean, Vicky Durand, i koz lo sa levennman. Preparasyon in pran nou enn de pti mwan pour nou akonpli sa, mon kapab dir. Me selman it was okay. Enn de pti ups and down, vi ki nou premye big event. Me selman turnout, sirtou lapremidi nou war li very good, ki donn nou lanvi pour nou kapab fer li next time. Zot ekspekte fer ankor bann tel aktivite parey a lavenir pour kontinyelman ankouraz dimoun pour partisip dan proteksyon lamarin. Vwala, sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ki'n swiv. Bonswar.